Eh, laukang-laukang bangunan anggan Madéné. Ni beli suba ngantos dadi setepukan Madéné, Dé. Rasa ngayu bagia, Ratu déwék tiangé. Apan kapengané jani, mirip suba amis-amis, suba suud banget. Majeng tiang kawan, kapengkah, yén inget-ingetan. Ngapit ngada, tunas ajak ané kabaos upama. Dadéné misi lamun dadéné kalau bacakan catur asrama. Ané kapertama, sing kaloleh Brahma Karya Asrama. Suba madan madé kelok. Berangkat suba madan Yén genah-genah gas, yén guminé udan sareng guminé jani, ri sajeroning upanayana patut iraga nunas mayang, patut iraga nunas yén jani sing iraga dadi lan matemu ajak kang. Apan iraga ngruruh ané madan, ngruruh ané maplajahan satmaka linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Anaké buka madé bakal senistané nunas ané madan Kenan Saraswati. Nggih, mangkin mangké. Yén mungguing kaweruhan pedagang ané kaicén bani Hyang Begawan, saking suba geni masih, yang masih ngelah. Nah, pamekas, ning wené anggon dasar iraga. Lakar namtamin guminé kemali lekas. Abesik ngelah kawirian. Nah, kemadé kawirian. Ah, ané kabaos Widya Sastra Sudarma. Widya Sastra Sudarma. Banikanang tribuana. Sumena Prabu. Dadiné mula beneh cara raos madiné. Mula iraga ngruruh ané madan peplajahan, ngruruh ilmu, da nyén anggon satmaka bekel di padéwékan madiné. Mapan ada diri sajeroning ati sastra mabangsa. Loro anu mitra ngluwihaken guna widya. Sing ada nyén kanti utawi kantenané sujati lénan ané madan ilmu pengetahuan. Wala disubané raga ngelah kaungkasan, ngelah Sombong-sombong. Oh, ané kéto. Ada kéto. Ada to, Madé. Widi-widiana, senang. Widi-widiana. Mula Madé. Sing pocol lah jeneng Madé ajak beli tunas saja dini. Dini beli rasa bangga, ngelah nyambung anaké buka Madé. Benar bagus itu. Walau ada klecet tiangé, né madan suksekel tidak gedé. Aku nyentuh Madé, kakiné pangkat, Madé. Yén baosan saja, suka duka né, alasan, ajak beli jani. Menunjuk apa yang to, Madé? Di puan tiang. Baos. Nah, kéné Madé. Udah bebas sanget Madé. Nyeselang paukudan nabi hukum Madé. Mapané manusa lekad, mabekel ané makan, pas-pas. Ané makan. Suka duka lara pati mula sing kaki masak. Wah, ané makan. Nah, kuana di dagangan jani. Makan apa ané makan. Kawitang, kawitang. Éling tiang kapining baos. Ada dibacakan. Bakti ring Déwa, tanduk kén kita ujuk, masih lawan Gusti. Lalu gini, yén iraga tan éling kapining kawitan, aku dene nganti mémé kelawan ibu bapa. Rumasa Widi sekala. Sing ja melah raga kaya. Mapan iraga idup, nawang ané madan katon. Besik, guru, apa? Pengajian, guru sesuk, guru suami, ayo. Pang sing kasih nemu, lu peng ikan kita, abri yang iraga utang, kapenan kawitan, peng. Itu kalau masih mau itu. Ini jajakin dia. Mapan mula kawitan leluhur ini ané mula. Kaosné Madé. Kéngkén. Baos. Kéto yén pakenahan anaké Madé. Sepet. Kénkén cara ia pitik kailangan mirib kerasang Madé. Lawa-lawana wiwéka. Jalan madéngan, madéngan anaké buka Madé bakal makeneh. Yén suba mula sarat keneh Madé, bakal ngruruh ané madan kawitan, kéto masih leluhur Madéné, sinah bakal ané madan karahayuan Madé.